Así limpio mi cepa, solo y exclusivamente con agua y jabón. Quédate hasta el final y ve todo el proceso. Para enjuagar el tubo puedes conectarlo directamente a la boca del grifo y meter agua a presión. Por último, deja el filtro de partículas bien limpio y seco. Deja todos los utensilios secando y listo.